A bata ano pengkha. Tei yang khe thaipung muchli mojeng khaina nai tongo. Moso se belai kom rwi rijakha. Swtwi bor bogrwi a pengjago. Are ba, choisi phaisio. Hai. Khorokma le bo. Banta rok hai tamjang tongmaikha. Tamo kha banta amtwi. Char tangwi rwdi hima bo nahadi. Hai sing tongsio. Char tangwi riya. So, ang tabuk khai Vim liquid swnamnai, Vim soita paitongmani, tinta no use khainai saban no. Ang grate khaina khai iko omo bai. Hinkhe tabuk grate khaimani yagulo ang bono twgo rwuinai, manwio rwui ta songnai, twi rwui. Hinkhe twi rwui songnai, songwinai ang bono liquid swnamnai, liquid swnammani yagulo kwchang wngkha hwnkhe ang bono kaisa liquid tonjaknai o rwnai ta. Hinkhe iko liquid swnamkha. Hinkhe tabuk ang obono oro lukhlai rwsinai. Baby, little baby. Ang se background music ma khaisio. Teibo tongkho. Eko, I think tei thaisa rok rwkha hwnkhe maybe mo pungwi thangani hai ma tongo. Oro three, tinta wngkha ta saban. Hwnkhe tinta hwnkhe bwswk thangkha 15, 15 taka thangkha ta, hwnkhe 15 taka bai se naidi liquid. Tabuk kholobwi naigwna. Haino liquid painani thangkha hwnkhe to dam ma rwnai. Tabuk. Engkha phaikha. Tao huwi se mankha omo bai. Choko, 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 choko khe. Omo ani idea. Hinkhe norok bo o idea no use khaina muchung khe use khai mano. Kok kwrwi saban bai o saban no use khaina hwnkhe ang kisa tamo hinai unhygienic hinjago ta. Omo khe kisa hygiene maintain khaio ta. Chwng tabuk biyang thanglainai, biyang thanglainai hapang biyang. Chwng berai lainai. Chwng berai lainai. Gate sogana. Oi. Hapang song khaijak. Nogo mang selejak ha borok. Aboni bagwi tabuk thanglainai. Sikde sao phaijokha lama o. Dada se phaio dada. Yang sikde ham. Chwng biyang thanai? Biyango? Nanya. Nanya ni ro thangnai. Nwng nogo tongna seleka. Nogo tongna seleka. Bini nana ba nogo to tong tongya saimaya. Chwng yang thang tonglaio. Kisa kheto bwkhak thangnai. Jana. Ei, gana hari, nobar sip sip tongthok suka. Ayang khe al chuwai tong. Chuwai bai khe. Ladung na nai toka. Chir pukhiri bomo. Tralangmani. A se phiyok ere khoro. Hapang. Ama kairu. Tabuk khai chwng mai lamnani bagwi mai kari laio, miya bo lamkha, hwnkhe salsa bai wngliya, tamni hwnba sal aswk hamtaiya tabuk. Aboni bagwi hwnkhe sida haino obono no pailaiya, pailaiya khai chwng kari laio. Rona phuru watwi wana nai phuru miya mar wngsukha sida watwi bo phaina nai tongo. Phai se tongkha kisa kisa. Hwnkhe sida tei borok kwrwi hwnkhe sida chwng kwnwi no haino soton sotonwi soton sotonwi ma tonglai, mwnwi se ma tonglai sio sida haino paiya wnglaimani, mane bwrwi hwnkhe aswk phan kwrwi hinwi. Chwla rok tongkha le teisa phan mankha mo hinwi, but kebo se kwrwi. Hwnkhe tabuk o mai no tini salsa lamsinai, tini bo satung tongo hwnkhe ba tobo thik kwrwi watwi bo porjani phai rwlangno. Hwnkhe tabuk yang ham bo disturb khaio, akon bo boro saichung tongna sa, hwnkhe bini nana bono mwthangwi tonsani ang yango pirgana hinwi nai thik khai tongmani. Hwnkhe belai no tamo sanai, omtwi hai ma khaiwi sai mankha je bohogo mai thangnani aswk easy ya. Agi to ayang nogo Jompuio tongphuru to khaijakya. Khabo khairijakya, khaijakya ta. Hwnkhe tabuk khe oro phainai songsar khaka ba ma khaikha. Yang ani bwsano kirijak, kiriya mama. Oh, kiriya, kiriya. Bujaknai. Tok keno. Tini no puila tok keno pungmani nugui ko. Kudule. Hei. Tamchi nogo phai ha? Bui nogo tongna lachiya de. Kudule. E, ang hinwi rohorkha do tok keno. Kus kutul ye nasik tongo. Bukhuk ule ule khai na de. O. Ba. Tini gudok khainai. Thaipung bwchlwi gudok kisa mosok kwbang khe rwi chagana. Lubiya bai. Se thaipung bwchlwi se hamthaya. Kokrwi omono no songnai. Yang thusani mamui songna hwnmale iko bachai sirokho kisa san thuo tasa kisa thusa. Wngkha. Hwnkhe gudok boksai rwkha. Omo kaisa no boksai rwi mano. Wngya khai tabuk bupha phai khe songsinai. Tabuk kisa chwng thwnglaigwna na, porlaigwna. ABCD sa pornai. A for, A for, A for. Selejak. Phung kaham. Miya horo. A song amani miya mas mas thongliya. Hamni bupha. Haina leri thangkha hwnkhe ba. A songliya ta. Tabuk phungo songwi tongsu. Phantok bani ko. Amse ang a se tamjani kha saimaliya kupurwi thangkha, thokbo kaham khe no chawi no rwkhe. But a tamjani norom wng thangkha. Hwnkhe tamo songbai khe se nok rok akorok hubainai mai chanai. O bwkhanai, o bwkhanai. Jala nangsukha ang bwkhanai bai. Mo khai knee cap, yasku ni cap obo kanjaknai. Amani bagwi bini yakung rok sajak tongo hwnkhe. Omo kanwi comfortable da wngno nainani da.